Үтүө киэһэнэн күндү ырыаны-тойугу сэргиир бар дьоммут. Саха радиотыгар уонна саха телевидениетигэр хас бээтин сахсын бу кэмҥэ буоларын курдук Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмэни сырдатар Үрдэл биэриини көрөҕүт. Эһигинниин бииргэ буолуом мин ытааччы Индира. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр Саха сирин радиотыгар күн ахсын саҥаттан саҥа ырыа киирэр истээччи дьүүлүгэр тахсар. Истээччи сөбүлээн сакаастыыр ырыата сыл түмүгүнэн Үрдэл музыкальнай бириэмийэҕэ куоластааһыҥҥа киирэр. Куоластааһын үс ый устата буолар, онуттан киирбит ырыалары уонунан билиһиннэрэн иһэбит. Түмүккэ саамай бастыҥ, элбэх ысымыстаах ырыа финалга киирэн национальнай бириэмийэни ылыахтара. Оттон биһиги биэриибитигэр Үрдэлгэ киирбит ырыаһыттар кэлэн бэйэлэрин айар үлэлэрин, инники былааннарын туһунан сэһэргиэхтэрэ. Үрдэл 2016 биэрии партнера Антон Иванов салайааччылаах Добун студия буолар. Билигин биһиги бастаан ыалдьыттары көрсүөхпүт иннинэ биир долгутуулаах түгэҥҥэ үктэнэн ылыаххайыҥ эрэ. Дьол курдук алтынньы сүүрбэ төрдүс күнүгэр диэри түөрт нэдиэлэ устата Үрдэлгэ бастакы уон ырыаҕа куоластааһын буолбута. Куоластааһын түмүгүнэн ханнык ырыалар финалга киирбиттэрин Билигин билиһиннэриэм. Анна Татонова «Дьол» диэн ырыата, Юлиан Семенов «Кимҥиний бу сиргэ», Василий Местников «Күһүҥҥү халлааҥҥа», Ванс уонна Милена толорууларыгар «Кини кимий» диэн ырыалара, уоннуттан балаһыанньа быһыытынан биэс ырыа финалга киириэхтээҕин ысымыс куоластааһыннара тэбис-тэҥ буолан икки ырыа, ол эбэтэр өссө икки ырыа үрдэл бириэмийэни ылар буоллулар. Байбал Хэмэнэп «Эргиллии» диэн ырыата уонна Анастасия Готовцева «Сайыҥҥы ырыата». Финалга киирбиттэргэ итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна бу ырыаҕа куоластаабыт бука бары көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр эһиэхэ махтанабыт. Дьэ уонна билигин өссө иккис уон ырыаны кытта билсиэххэйиҥ, көрүөххэйиҥ, кимнээх ырыалара киирбиттэрин. Үрдэл 2016 Саха радиотыгар уонна телевидениетигэр бастыҥ ырыалары талабыт. Петр Кулаковскай «Тапталы өйүнэн айбаттар». Куоластыыр нүөмэргит 11. Санита Ай, Ийэ дьоло. Куоластыыр нүөмэргит 12. Сахамин Юрий Гольдеров Димахан Баянайым мичиҥниир. Куоластыыр нүөмэргит 13. Виталий Чиров Эмдэй-сэмдэй уолаттарым. Куоластыыр нүөмэргит 14. Василий Ремеев Эйэлээх эһиэкэй. Куоластыыр нүөмэргит 15. Күннэй, айыы оҕото. Куоластыыр нүөмэргит 16. Арыйаан, махтал ырыата. Куоластыыр нүөмэргит 17. Люба Готовцева, Тимир. Куоластыыр нүөмэргит 18. Айгылан, этиий миэхэ сулуһум. Куоластыыр нүөмэргит 19. Сахая Виктор Даваян, Эйиэхэ Куоластыыр нүөмэргит сүрбэ. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Дьэ ити курдук биһиги истэн көрөн аастыбыт ханнык өссө уон ырыа киирбитин. Онтон билигин ыалдьыттарбын кытта билсиэххэ эрэ мин аттыбар олороллор Дима Хан, Сахамин уонна Юрий Гольдеров. Байанайым мичиҥниир диэн ырыабым омук уолун тылларыгар Сахамин мелодиятыгар ырыам истээччи кутун-сүрүн тутан, сөбүлээн Үрдэл музыкальнай бириэмийэ иһин киирсэ сылдьар. Чэ, уолаттартан бастаан мин бу саҥа оҕолору кытта билсиэхпин баҕарабын. Дима Хан, Юрий хантан сылдьаҕытый, тугунан дьарыктанаҕытый, Дима? Оттон мин бу бэйэм Үөһээ Дьааҥыттан сылдьабын. Уотдаах уонна Адыаччы диэн бөһүөлэктэргэ үөрэммитим. Билигин манна куоракка мединститукка алтыс курска үөрэнэбин. Педиатр булаары диэн бүтэһик курсум. Дипломнайым. Ото Юра? Мин Үөһээ Бүлүү улууһун Өргөт нэһилиэгиттэн сылдьабын. Бэйэм билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үһүс курска үөрэнэбин. Горный институкка. Ити курдук. Сөп, онтон Сахамин бу Байанайым мичиҥниир диэн ырыа хаһан айыллыбытай? Бу ырыа бэйэтэ этон историялаах эмиэ кыракый, то тахны бастаан омук уола миэхэ анаан. тус бэйэбэр анаан эмиэ байанай туһунан хоһоон биэрбитэ. Онтон булаана кинигэтин арыйбытым эмиэ байанай мичиҥниир диэн ырыатыгар туохха гитаранан ырыаны таһааран кэбистим ол ол киэһэ. Онон токуйдаатым уонна була бу уолаттар була былырыын голос туймаада кыттыбыттара финалистара буолаллар. Онно кинилэргэ бассыан хөпөбүт, кинилэри поддержкалааммын хайдар ырыабын ылатыахпын барбытым, куоластарыгар бассар дии санааммын. Ону ыллаан көрүн диэн биэрбитим, онтон дьонум хайдары өр баайы сыһан-саһан ыллаан испэтэхтэрин кэбис үһү буолан ыллыаххайын диэн бараммыт түргэн баайтык оҥотторуммут таарбыт. Хата ырыа табыллыбыт дибит наһаа үчүгэй. Чото билигин көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ анаан ырыаны толороргутугар. Ыраах чугас сиринэн ындыыланан, ыттанан, нырым кэҥээн, Ыллыыбын ыраас салгын, тыынабын этэрбэһи элэтэр, эрбэрдэ буолабын, эллэһэн эттэһэн, эрэйбин булабын, саһадах тутурдаах, сандархай саҕахтаах, самныбат санаалаах, саргылаах сахамбын. Саргылаах сахамбын! Айгыр сирик, айылғығым мантақ бәттәх, Үйран тәләйен, тәскилен, күн сас, күрәнәбен, әтірбәһи әләттәр, әлбердә болабын, әлләһән әттәһән, әрәйбин булабын, сахадақ тутурдақ, сандархай сағақтақ, самныбат саналақ, саргылақ сахабын. Саргылақ сахабын. Күнүм сырдаан, күлүмнүүр кэрэ кэрдиис, кэмнэхпин баянайым мичиҥниир, бар суох күндү күннэхпин этэрбэй элэттэр, элбэрдэ буолаппын, эллэһэн эттэһэн, эрэйбин булаппын, саадах тутуурдаах, сандархай саҕахтаах, самныбат санаалаах, саргылаах сахабын, этэрбэй элэттэр, элбэрдэ буолаппын, эллэһэн эттэһэн, эрэйбин булаппын, саадах тутуурдаах, сандархай саҕахтаах, самныбат санаалаах, саргылаах сахабын. Саргылаах сахабын. Маладьыастар, аһаа, наһаа үчүгэй ырыа. Онтон бу ырыа чуолаан эр дьоҥҥо, онтон чуолаан булчуттарга анаммыт ырыа буоллаҕа дии. Эһиги уолаттар бэйэҕит бултургутун, алтыргытын төһө бүлүгүтүй? Оннук буллаҕа. Бэйэм бу Быркаанскайтан ыддьар буламмын олох аҕам миигин бу кыра эрдээхпиттэн сылдьан бултуурга үөрэтэн хайдах хааны тутарга, хайдах куһутарга, тайаҕы бултуурга оннук барытыгар үөрэппитэ. Сөпөтө бу ырыа туоҕун фонограмматын, ата аранжировкатын, сведениетын ким оҥордой? Ырыабын буллаана бу ырыабытын уонна мин бэйэм уксунан бу сылгы тахсыбыт ырыаларбын бартын эдэр талааннаах аранжировщик Таатта уола Афанасий Попов Хэппи Чака Ньюрол билигин бартын оҥорон бүтэрдэ. Киниэхэ түгэнинэн туһанан улахан махталбын тиэрдэбин. Биһи баҕа санаабытын учуоттаан, сүттээх сүдүк биһиэхэ чугас гына ырыаларбытын оҥорон таһаарбытыгар махтанабыт. Ата Юрий, эн бэйэн ырыа эйгэтигэр хаһан хас сааскыттан бааргыный? Ырыа киһи оттон отой кырабыттан диэххэ. Тэн оскуолаҕа киирэн баран таһаҕалаабытым буолуох иннир. Ол курдук күн баччааҥҥа диэри оскуоланы бүтүннүү быһаллааммын, туойаммын, оттон билигин аналыы сылдьабын. Оттон Сахамин сотору кэминэн бэйэн сольнай кэнсиэргин оҥороору сылдьаҕын дьи бу туһунан сырдат эрэ. Өйүн да. Ити баар дии ха. Чэрэ. Онтон бу биһи бу байанай мичиҥниир диэн ырыабыт дьиэтэ-уота дьэ ылланыахтаах эрэ мин бэйэм айар киэһэм дии саныыбын. Бу айар киэһэбэр анаан анаан минээн оҥоһуллубут ырыа буолар. Онон бу алтынньы отут күнүгэр киэһэ 5:18 чаастан Сэргэлээх уоттара сынньалаҥ киинигэр уолаттары кытта хайаан даҕаны бырыан ыллыахпыт, биһини кытта тэҥҥэ ыллаһын диэн бу көрөтүн ыҥырар этибит. Сөп. Онтон сассын оччоҕуна өссө голос туймаады буолаары турар да? Голос туймаады. Аха, итин эми кылгастык ырдат эрэ? Голос Туймаада диэн оттон бу көрөргө курдук студеннар, боростуой оҕолор, хаһан да сыанаҕа тахса үөрэммэтэх оҕолор кэлэннэр биһиэхэ биир ый устата бастакы хардыларын оҥороллор. Кинилэргэ биһи оттон биллэн туран күүс-көмө буолан биэрэр Плади. Тыыннаахтыы толоруу, сыанаҕа хайдах туттуу-хаптыы буолуохтааҕын кылгастык үөрэтэбит. Онно кинилэр биир ый устата үөрэнэннэр сыанаҕа тахсаннар икки ырыаны ыллаан иһитиннэриэхтээхтэр дьүүллүүр сүбэ иннигэр. Ити барыта сарсын буолар дии. Сарсын буолар, ханнык 58 чаастан буолуоҕа. Оҕолор бары эгин раз жанрдаах ырыаны ыллыахтара, сахалыы эрэ буолбакка нууччалыы омуктуу ырыалар баар буолуохтара. Онон дьэ дьиҥ чахчы биһи сахабыт сиригэр талааннаах оҕолор баалларын кэлэҥҥи тэһик бэйэҕит эт кулгаахытын истиэххитин истиэххитин наада диэн бу кырыгытын ыҥырабыт. Оттон бу уолаттаргын эмиэ ити бырайыккыттан булан ылбыт уолаттарым буоллаа дии. Онтон кынаттанан таҕыстылар, онтон бу байанай мичиҥнии диэн ырыа эмиэ кинилэргэ кынат курдук буола сылдьар. Билигин оттон бу номинацияҕа киирэн сылдьабыт. Онон Дьааҥылар, Үөһээ Бүлүүлэр, Чурапчылар уонна Сунтаардары аймахтарбын кыбытыахха уонна Таатталар куоластаан диэн бу куорагытын ыҥырабыт. Куоластыыр нүөмэргит биэһэн биэс сүүрбэкки, сулус диэн тэйэҕит уонна 13 диэн сыыпараны ыытаҕыт. Күндү көрөөччүлэр уонна тон күндү истээччилэр ол курдук Байанайым мичиҥниир диэн ырыаҕа хайаан даҕаны куоласкытын биэрээриҥ өскөтө сөбүлээбит эйпаллаххытына уонна өскөтө булчут эйпаллаххытына диэн. Чэ, эһиэхэ айар үлэҕит үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Сарсыҥҥы бырайыак голос туймаада үчүгэйдик аастын. Уонна эн эмиэ айар киэһэҥ үчүгэйдик аастын сөп. Уонна ырыаҕыт үрдэл бириэмийэни ыллын. Оннук. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, өссө биир номинаны кытта көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл үтүө киэһэ буолуохтун күндү саха радиотын истээччилэрэ, саха телевидениетин көрөөччүлэрэ икки сылдьыппытын кытта билсиэххэйиҥ эрэ. Ирина Колодезникова ымыы тылларыгар, Эрхан мелодиятыгар Ийэ дьоло ырыанан үрдэлгэ кытта сылдьар Санита Ай. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн буолуохтун. Дьэ бу Санита соторутааҕыта өссө биирдэ ийэ буоллуҥ. Бу ырыа эйиэхэ оттон сүрэххэр-быаргар олус чугаһа буолуо дии саныыбын. Онно бу ырыа хаһан хайдах айылыннай? Оттон аҕыс ыйыннара өттүгэр мин үһүстээн ийэ буолар дьолу билбитим. Аха, үһүс уолбут Эрсан күн сирин көрбүтэ. Онно Эрхан хайдара миэхэ хайдах махтанан били токуйдуур буоллаҕа дии уонна ии ырыа суруйар эбиппин диэбитэ. Онон дьэ хайдах ырыаны суруйар эбитий диэммин кэтэһэ манаһаартаҕым дии. Онон дьэ оҕом биир ыйыгар бу ийэ дьоло диэн ырыаны суруйан бэлэхтээбитэ. Уонна оттон бу ырыа Ийэ дьоло эрэ буолбакка, уопсайынан дьахтар дьолун туһунан ырыа. Бу киһи, бу дьахтар эр киһилэ, эр киһитэ үчүгэй буолан да, оҕолоро ситиһиилээх буолан дьоллоох буоллаа дии, ол туһунан ырыа. Оччоҕуна ити ымыыга хоһоон сакаастаатаҕа диэ Суох, бэлэм кинигэҕэ суруллан тур. Ээ, ол ону булан ылбыт дии, онно мелодиялаабыт. Наһаа үчүгэй дии. Оттон ырыа фонограмматын эн ким оҥорбутай? Ырыа фонограмматын талааннаах аранжировщик Иван Наумов оҥорбута уонна куолаһын сведениетын Пансаш оҥорбута. Аха, сөп. Билигин көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ анаан ырыаны толороргор. Сырдык сылаас дьиэтин иһин күн мичээрэ толороро Бу олоххо ийэ дьоло оҕолорун ситиһиитэ Көрсө түһэ омуннура сонуннарын кэпсииллэрэ Махтанабын сэмэр кистэн мин эйиэхэ эр киһибэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толороргор махтанабын сэмэр кистэн мин эйиэхэ эр киһибэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толороргор Бу олоххо дьахтар дьоло дьиэ кэргэнэ кэтэһэрэ сылайбыккын аһараннар сылаан ураан көрсөллөрө Бу олоххо дьахтар дьоло таптыыр күндү киһилэҕэ санааргыыр кэмнэригэр өйүүр өйдүүр киһилэҕэ махтанабын сэмэр кистэл мин эйиэхэ кэргэммэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толороргор махтанабын сэмэр кистэл мин эйиэхэ кэргэммэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толороргор Мақтанабын сэмэр кистэн, мин эйиэхэ эр киһибэр, бииргэ аһар олохпутун тапталынан толороргор махтанабын сэмэр кисрэн мин эйиэхэ эр киһибэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толороргор махтанабын сэмэр кисрэн мин эйиэхэ кэргэммэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толорорго Махтанабын эйиэхэ, күндү киһибэр, эн эрэ аттыгар мин бу сиргэ дьоллоохпун. Наһаа да үчүгэй ис хоһоонноох ырыа буолан биэрдэ. Онтон күндү көрөөччүлэр, күндүстээччилэр Санита Ай ийэ дьоло диэн ырытыгар куоластыырга сананнаххытына 5 5 22 диэн нүөмэргэ сымыскытын ыытаҕыт, сулус диэн суруйаҕыт биирдэ тэйэҕит уонна 12 диэн сыыппараны туруораҕыт. Ото куоластааһын төлөбүрдээх буоларын бука диэн умнубаккытыгар. Чэ, Санита оттон бу ийэ дьоло, тапталлаах кэргэн, тапталлаах ийэ буоларын быһыытынан дьиэ кэргэн эйиэхэ биир бастакы миэстэҕэ турар дии. Онтон ырыа эн олоххор төһө элбэх миэстэни ыларый? Отон биллэн турар мин миэхэ хас биирдии киһиэхэ курдук дьиэ кэргэнэ биллэн турар бастакы миэстэҕэ турар. Аха, ол онтон сүрүн миэстэни биллэн турар ылар буоллаҕа дии ырыа. Ырыа бу творчество, үлэм буолар барыта. Барыта холбоон. Аха, наар сай оннук саҥаттан саҥаны булаһатыыбын, сайда сатыыбын диэн курдук наар бииргэ турбат курдук. Аха, оттон ымыы хоһоонноруттан хас ырыалааххын өйөччөҕүн эн? Бу аан бастакы хоһоонугар ырыам буолар. Онон кэлин бэйэм маннык кыратык Кистээн эттэххэ диэбит курдук хаҥа ырыа айар буолан эрэбин. Ол иһин Тыллары да мелодияны да? Мелодияны. Ону бу ымыы тылларыгар өссө биир, ата өссө биир буолду бастакы ырыабын айбытым. Сотору кэминэн тахсыаҕа диэн эрэнэбин. Наһаа үчүгэй диэн. Онтон күндү көрөөччү орона күндү истээччилэр Санита Ай билигин биһиги клип көрөн ылыахпыт сөп. Ол курдук быйыл Үрдэл бириэмийэни бастыҥ клипка эмиэ туттарар буоллубут. Дьэ, билигин ким клибин көрөбүтүй? Саҥа клип сүрэхтэниитэ диэтэхпинэ сыыспаппын. Ол курдук Үрдэл 2015 кыайыылааҕа Айыллаана Семенова Мэхээ Сэмэнэп тылларыгар мелодиятыгар «Оҥочо» диэн ырыатыгар клип устубута. Клип режиссера, оператора Андрей Егоров, клибы хомуйан оҥорооччу, туруорааччы худуоһунньук Анатолий Слепцов. Саҥа клиби көрүөххэйин, сыаналыаххайын. Күүс сэниэ эбинэн, кытылтан тэбинэн, Сүүрүгү өксөйөн, сүргэбин көтөҕөн, оҥочо устар. Оҥочо устар. Элэгэним үрдүнэн элиэ кыыл элиэтии талаҕын быыһыгар татыйык көрүлүр оҥочом устар оҥочом устар Экелеге сиридергер эрдинен тиехпит Төрөбүт түөлүбэбит төлкөтүн түстүөхпүт оҥочом устары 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 оҥочом устары Оҥочом устары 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 Оҥочом устары Оҥочом устары Оҥочом устары Үрдэл 2015 кыйылааҕа Иллана Семенова толорутугар оҥочо диэн ырыаҕа клиби көрдүбүт. Чэрэтон бу эн биир дойдулааҕым буолар былырын үрдэлгэ кыайбыттан. Онтон эһиги бу айар тон дьиэ кэргэн быһыытынан инники туох планнааххыт инникитин? Отон биһиги күндү көрөөччүлэрбэр кэпсиэхпин баарым. Биһиги эстрада театрыгар үлэлиибит. Иккиэн Эрхаанныын. Онно билигин бу саҥа спектакль туруора сылдьабыт Амгалина Барашкова. Аха, Хомус онно хотой диэн этноспектакль туруора сылдьабыт. Онно бэлэмнэнии күүскэ бара турар. Онон инникитин биһиги былааммыт диэн Эрхаан сольнай концеры буолуохтаах олунньуга. Быйыл да. Кэлэр сылга олунньуга. Онон мин отон хайда эрэ бириэмэм кэлэн эрэр дии санааммын эмиэ эһиил сэтинньигэ, сэтинньи бүтэһик күннэригэр. концертыахпын баҕарабын сольнай эмиэ. Онтон ырыһыт оҕобут Чаҕыл хаһыс кылаас буоллай, хас саастаннай, төһө ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьарый? Чаҕыл Айыы кыһата национальнай гимназия иккис кылааһын үөрэнээччитэ. Ото ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьабыт. Наһаа сөбүлүүр оскуолатын, учууталын, бииргэ үөрэнэр оҕолорун. Күн ээ дьоһунум бөҕөлөөх тиийэн кэлэр. Биллэн турар ото уол оҕото буолан оторой-моторой мэник. Ол оттон ол да буолар үөрэхпитигэр үчүгэйбит. Онтон билигин бу көрөөччүлэргэ уонна истээччилэргэ бэйэҥ баҕа санааҕын тирдэн кэбиһэргэр. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар, күөх экран нөҥүө көрөр биһи күндү көрөөччүлэрбитигэр, истиҥ истээччилэрбитигэр радионан истэр баҕарабыт эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥитигэр куруутун ил-эйэ эрэ баар буоллун диэн баҕа санаабын этэбин. Оннуттан мин ырыабын сөбүлээбит буоллаххытына, куоласкытын биэриэххит диэн эрэнэбин. Сулус 12 диэн суруйан бараҥҥыт 55 сүрбэк нүөмэргэ ыытаҕыт. Дьэ, кырдьык даҕаны санитая эппитин курдук, бу ийэ дьоло диэн ырыаны ис сүрэххитигэр киллэрбит буоллаххытына, хайаан даҕаны куоластаарыҥ. Онтон Санита, эйиэхэ эмиэ айар үлэҕэр, эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри дабайыылары баҕарабын уонна үрдэл бириэмийэ иһин киирсэргэр. Онуттан аныгыскы аҕалар ырыаҥ, оттон өссө үчүгэй буоларыгар сөп. Махтал. Чэ, көрсүөхпүт күндү көрөөччүлэр. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэни сырдатар Үрдэл биэриини көрөҕүт. Эһигинниин бииргэ баарбын мин Индира. Чэ күндү көрөөччүлэрбит өссө биир номинаммытын кытта билсиэххэйиҥ эрэ. Ол курдук бары бэркэ диэн билэр эдэр ырыһыппыт Петр Кулаковскай итии-истиҥ эҕэрдэ үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн Индира. Бу Семен, Семен Данилов тылларыгар, Егор Нестроев Тулуйхан музыкатыгар «Эн тапталы өйүнэн айбаттар» диэн ырыанан үрдэл бириэмийэ иһин киирсэ сылдьаҕын. Бу ырыаҥ эйэнэ саас кэлбитэ уонна оттон истээччи тутатына сөбүлээн сакаастаабыттара сөп. Ото бу ырыа эйиэхэ хаһан хайдах тиксибитэй? Бу ырыанаттан былырыын 2015 сылга 15 сылга үлэтин саҕалаабыта диэхпин баарым. Холобура, Сэмэн Данылап тылларыгар уопсан хоһоонун сборник хоһооннорун ылан ааҕар этим. Онтон биир үтүө киһи ааҕа хата бу үчүгэй баай миэхэ сөп түбэһэр адара үөрэтэр нууччалыы эттэхэ поучительскай оҕустулардаах таптал туһунан ырыа баара эбит диэн тутатына Егор Ильичка эрийбитим. Егор Ильич оттон хоһоону эмиэ бэйэтигэр ис сүрэҕэр ылынан ырыа айан таарбыта. Икки күнүнэн номнуо бэйэтэ чочуйан ырыа оҥорон ыыппыта. Онон олус сен хөбүлээбитим, өр үөрэппитим, чочуйбутум. Оннуттан аранжировкатын Иван Наумовка оҥорбутум. Онно куолас устааһына, сведениете Пансаш Александр Пономаревка оҥоһулунна. Онтон оччоҕуна бу ырыаны эн бэйэн хоһоонуттан көрөн тута сөбүлээтэҕин дьэбит да. Аха, атын ырыаларгын эмиэ оннук талаҕын дуу эбэтэр хайдааҕай? Оннук талабын. Былырыын эмиэ үрдэлгэ кэлэ сылдьаммын эн ханна баргын диэн ааттаах ырыам киирбитэ. Дьэ, ол ырыам поэт Иван Арбыт эмиэ тылларыгар этэ. Ол эмиэ хоһоонтон, сборниктан ыллыбыт буолар. Онон библиотекаҕа буоллун, дьиэм библиотекатыттан уопсанан дьонтон ылласан интэриэһинэй ис хоһоонноох, дириҥ ис хоһоонноох диэбит поэттар хоһоонноругар үлэлэһэ сылдьабын. Билигин инникитин эмиэ хоһооннор бааллар. Сотору кэминэн эмиэ Егор Ильич биир ырыа айан биэрбитэ Суорун Омоллоон тылларыгар. Таптал туһунан эмиэ. Дьэ, ол ырыаҕын күүтэр буллахпыт дии. Онтон билигин көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ анаангын тапталы өйүнэн айбаттар диэн ырыаны иһитиннэригэр. Таламмын таптыым дии санаама Тапталы өйүнэн айбаттар Таптал диэн сүрэх күн талана Сүрэхпит үөрүүлээх ыарыыта Сүрэҕиҥ сүдьүйэ нөйүүтэ Эн кими таптыыргын быһаара Хараҕыҥ мунчаара көрүүтэ Сүүс кыыстан биир кыыһы араара Хайбаттар улахан тапталы Ханнык да хараҥа дьайыылар Калга кынаттыыр тапталы Тапталы ахтыы арчылыы Тапталы ахтыы арчылыы Тапталы сэминэн кэмэйдэ Жаратын. дириҥин билбэттэ Өлүүнэн киллиинэн кэриҥнэн Үрүҥ күн күлүмэр тэҥнииллэр Тапталыйа буорга көмпөттө Сарыалга кичэйэн кистииллэр Улахан тапталлар өлбөттөр Үйэлээх ырыаҕа киирэллэр Айбаттар улахан тапталы Ханнык да хараҥа дьайыылар Кыһалҕа кынаттыыр тапталы Тапталы ахтыы арчылыы Тапталы ахтыы арчылыы Хайбаттар улахан, хайбаттар улахан тапталы Ханнык да хараҥа дьайыылар Калга кынаттыыр тапталы Тапталы ахтыы арчылыы Тапталы ахтыы арчылыы Тапталы өйүнэн айбаттар Петр Колоковскай ырыатыгар эһиги куоластыаххытын сананнаххытына биэһин биэс сүүрбэкки диэн нүөмэргэ ысымыс ыытаҕыт, сулус диэн суруйаҕыт, биирдэ тэйэҕит уонна 11 диэн сыыппараны суруйаҕыт тим. Куоластыыргытыгар ыҥырабын. Ойон туран эйин гыттын күлэһэ уонна аллаһастым диэн хаачыырым. Оттон эн бэйэҥ сылга хас ырыаны таһараҕыный? Сылга оттон үлэбиттэн, хамнаспыттан, үөрэхпиттэн тутулуктаах һэм биир оттон ырыһыт киһи айа тута сылдьыахтаах буолаа дьэ. Онон сиэттэрэ мин аччаабыта үс, түөрт, биэс ырыаны. Бу быйыл хомуурунньук тахсарга бэлэм. Онон оттон эһиилги кэмҥэ, эһиилги сылга оттон сыалым-соругум диэн хомуурунньук таһааран көрөөччүлэр иннилэригэр оттон үлэбин отчуоттуохпун баҕарабын. Эһиил. 2017 сыллаахха да. Аха, онтон буоллаҕына бэйэн ырыа айарга холонон көрдүн дуу? Суох, толлобун. Тыл тыллар хоһооннор арыы киириэхтэрин сөп. Ол эрэн мелодия, музыка айарга төһөн биир устуктардаах булайында туспа үөрэх наада, эмиэ хадара элбэх билии толкуй наада дии саныыбын. Онтон инникитин көстөн иһиэ баар айыа. Онтон билигин эн санааҕар дьон маннык хайдах ырыаны ордороруй? Бытаан дуу, түргэн дуу, эбэтэр тылларынан дуу, музыкатынан дуу, аранжировкатынан дуу? Араастаах булаадьы. Оттон эдэр ыччакка холобура таһырдьа ити open air-дар ималалар дии түргэн тэтимнээх дискотечнай да ырыалар һэм биир баар буолуохтаахтар. Мин бэйэм эдэр киһи буоларым быһыытынан һэм биир хадах дааны бытаан эр ырыаларынан олорбат буоллаҕым. Һэм биир төрөөбүт күннэргэ хөп түбэһэн хөп түбэһиннэрэн урууларга уопсанан дьолу, сырдыгы, эйэни, илэ-эйэни тарҕатар дьону маннык угуттуур, кэрэҕэ сырдыкка угуттуур ырыалары киһи ылыахтаах тойуохтаах. Һэн биир оттон хас биирдии артыыс толорооччу сыала-соруга диэн миһанаабар үтүөнү, кэрэни уонна бу киһиэхэ бэйэтигэр эрэлэ суох буллаҕына ол эрэли маны күөскэтэр сыал-сорук баар дии саныыбын. Ата мин билэрбинэн хассыҥҥы буолар бу «Голос Туймаады» бырайыакка кыттыылааххын дии, дьэрэ? Оттон наставник быһыытынан быйыл иккис сылбын үлэлээтим. Бу сарсын үлэм түмүгэ көстөр. Түөрт оҕом олус диэн долгуйаллар. Мин эмиэ долгуйабын. Оҕолорбор түгэннэн туһанаммын эҕэрдэни ыытабын. Оннуттан кытаатыҥ, эһиэхэ эрэл улахан. Оннуттан бу бырайыак эмиэ иккис төгүлүн сарсын 5-18 чаастан буолуоҕа. Олус диэн долгуйабыт тэрийээччилэр, кыттааччылар. Дьэрэ, отон Петя билигин эн хаһыс миэстэҕэ иһэргин билиэххин баҕараҕын дуо? Куоластааһын түмүгүнэн? Билэм бөҕө булаат билиэххин баҕарам. Билиэххин баҕараҕын дии. Күндү көрөөччүлэр, бу уон ырыаҕа, иккис уон ырыаҕа куоластааһын бу нэдиэлэттэн саҕаламмыта. Ким хаһыс миэстэҕэ иһэр эбитий? Ол курдук, бэһис миэстэҕэ иһэр Махтал ырыата диэн ырыанан Ариан, төрдүс миэстэҕэ Тапталы өйүнэн айбаттар диэн ырыанан. Петр Кулаковскай төрдүс миэстэҕэ сылдьаҕын сөп. Онтон Ийэ дьоло диэн ырыанан Санита Ай үһүс миэстэ. Эмдэй-сэмдэй уолчааннарым диэн ырыанан Виталий Очиров иккис миэстэҕэ сылдьар уонна бастакы миэстэҕэ сылдьаллар Сахамин, Димахан уонна Юрий Гольдеров Байанайым мичиҥниир диэн ырыанан. Чоттон эйин ититик синик эҕэрдэлиибин. Онно тобум... Биэс иһэр баар эбиппин. Биэс иһигэр баар эбиккин. Сөп. Ол эрэн куоластааһын хаһан баҕарар уларыйа сылдьар. Аха, түргэнник уларыйар. Онон Петя бу Кулаковскай сүгүрүйээччилэрэ кини ырыата бириэмийэлэрин туһугар куоластыыргытыгар ыҥырабыт. Чэ, онуттан бэйэҥ баҕа санаан көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ. Көрөөччүлэр кырыа кыһыммыт тута номнуо кэлэ оҕустан, онтон сылаастык таҥна сылдьыҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ, дьоллоох-соргулаах олоҕу баҕарабын, онтон сахалыы ырыанан тэҥҥэ уһуктуҥ, сахалыы ырыанан тэҥҥэ күҥҥүтүн үөрэ-көтө түмүктээҥ, ыллаан туойун үҥкүүлээн. Чэ, билигин күндү көрөөччүлэр, өссө төгүл санатабын, ханнык ырыалар киирбиттэрин. Үрдэл 2016 Саха радиотыгар уонна телевидениетигэр бастыҥ ырыалары талабыт. Петр Кулаковскай «Тапталы өйүнэн айбаттар». Куоластыыр нүөмэргит 11. Махтанабын сэмэр кистэл. Санита Ай, Ийэ дьоло. Куоластыыр нүөмэргит 12. Сахамин Юрий Гольдеров Димахан, Баянайым мичиҥниир. Куоластыыр нүөмэргит 13. Виталий Чиров, Эмдэй-сэмдэй уолаттарым. Куоластыыр нүөмэргит 14. Василий Ремеев, Эйэлээх эһиэкэй. Куоластыыр нүөмэргит 15. Күннэй, Айыы оҕото. Куоластыыр нүөмэргит 16. Арыйаан, Махтал ырыата. Куоластыыр нүөмэргит 17. Люба Готовцева, Тимир. Куоластыыр нүөмэргит 18. Айгылан, этиий миэхэ сулуһум. Куоластыыр нүөмэргит 19. Сахая Виктор Даваян, Эйиэхэ анаан. Куоластыыр нүөмэргит сүрбэ. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сөбүлүүр ырыаҕар куоластаа. Дьэ ити курдук ханнык ыралар киирбиттэрин билэн истэн аастыбыт. Эһиги күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр бэйэҕит сөбүлүүр, астынар ырыаларгытыгар хайаан даҕаны куоластаарыҥ. Үрдэл бириэмийэни туттарыы Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга буолуоҕа. Дьол күннэргэ биһигинниин бииргэ буоларга хайаан даҕаны бэлэмнэниҥ. Саха араадьыйатын, саха телевидениетын интернет нөҥүө ханнык сайтка, ханнык сыһыарыыга истэбит диэн ыйытар дьон баар эбит буоллаххытына, нвк саха тире онлайн точка ру диэн сайтка киирэҥҥит телевидениены уонна радионы кытта бииргэ буолуоххутун сөп. Эбэтэр төлөпүөннэргитигэр НВК Саха диэн сыһыарыны хачайдаарыҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри Саха араадьыйатын истиҥ, Саха телевидениетин көрүҥ.